Ole, loi le gol teho kahung kile kit tan. Pakai Jesu Christa min in bon in kahin lem uvin. Damna eipeuva, hiselna pha eipeuva, tunia namasang uva kahung din kit thei a, Pathen thute sim thei a, houlimna phat pha mang thei a kaum jeh in, huhhingpau Pakai Jesu Christa min thangvah in um hen lang. Nangho nadamsel diu katahsan in, kipa thu seiyin bul kaga pan nom in, video ho nave a, ana lut a, tengle comment hin bol ho, pachatna thu kasei nom in, Pathen thu hi mudan akibang thei pon. Akibah louna laitah jeh a hi seikhom ngai ahin. Hichun ken chilai a kahin sei a kona hin, nangin nanga kona namudan. Hichu Bible chang khat le le manga hi, kichuhna ahilou a le, doctrine ahilou a ahile, ipi ham, kijilna hi sem jeng thei ahipon. Bible chang khat toh, hilanga khat toh, hilanga khat toh, tia ibe khom a, akitona chu, tengle tahsanna lhungpi chu isemtoh ngai ahin. Puzzle bang bang ahin, hiti ho chu isuhtoh lou a le alim pot thei lou ahi jeh a chun, Bible hi bung khat chang khat le le jeng a hi, thil hi mo sei jeng thei hilou jeh a hi, iseikhom nauva kona hi, mi tamtah in phatchomna ana mu ding jong katahsan in. Chubana hin comment nauva konin ken jong idea tamtah kanei jin. Chubana ijat ham chu a video gasem, nakhamset ahin. Ahinla hiti ho chu ol ol a ingai ngaito peh diuvin nong gel u hitiuvin. Ipi le malama jong tabanga video na share a, Pathen thu a khangtou khom dingin, kahin tem nom kit in, panla khom dingin, nabonchauva, kangaichauvin, tengle kipa thu kahin sei hihen lang. Tunia kathusei ding hi seinom umlou tah. Ahilouva ahile gasei dinga jong, nomlou tah jeng ahin, ahinla hangsan tah jenga mi seinom lou kahin sei ding banga kakigel in. Hijeh chun hilai Bible chang hi gasimdoh tah dih phot kanom in. Haggai themgao lekhabu bung 1na, chang 7 lai hi. Pathen thu ga ngai u hitiuve. Thanei pen Pakaiyin hitin asei e, iti ti um nahiuvem, phatechan nalungthim uvin, gel uvin lang ngaito tem uvin. Thanei pen Pakai chun Israel mite henga, ahilou Juda mite henga chun, iti ti um nahiuvem, phatechan nalungthim uvin, gel uvin lang ngaito tem uvin, ati. Hiche Haggai themgao in Jerusalem a temple anina asah ding lai uva mipi ho koma thusei ahin. A context lam hi tamtah kasei nom pon, a background lam ho hi. Hilai a kaga seinom pen chu houin sah ding lai a ana sei hijongle, tunia nang le keiin hilai a ilahdoh nom chu, na umdan u chu phaten ngaito tem un, ati hi sappao lama, "Consider your ways," atin. Na lamlhah ho jouse u chu ngaito phakit tem un, tin jong gasei tele hen. Hilai tah chu tunia thupi a kaman nom jeh a kahin lahdoh ahin. Tengle hiche themkhat ga highlight dinga chu nunglam in gache leu hen. Naneuvin, navapouvin, nadon uvin, nalangchau phapon, nakisil uvin la nalum jou pouvin. Tengle sum nalo uvin, ahinla nasakhao u chu ato avangin. Hichun bung 2 lang atop lang iga sim a ahile, sana dangka hi keiya ahi, ati Pathen in. Hitabanga chu nei le gou inchen khosah ding ngaito nahiuva ahile, sana dangka keiya ahi. Kei lunglhai nabol phot leu chun, ken nangho pe nauving kate, tina Pathen in athemgao kamchenga kona ana sei ahi. Ipi itile tabanga hi, tabang thu hi themgao kama kona Jerusalem a houin toh kulpi sempha dinga um ho koma chu kisei ham? Ajeh chu amaho chun in hoi tahtah akisah uva, ahivang a Pakai pau in chu angaisah lou u ahi. Hijeh chun temple sa dinga che hiuva, Babylon sohtanna a kona. Ahivanga temple sah sanga chu amaho in hoi tahtah asah uva, inchen kisema boi a boi ahiuve. Akholhang uva chu Pathen dan mongmong um talou. Maicham lang koiman ngaisah talou. Hijeh a chu Pakai thu henguva hung lhunga, khosung nadam thei ding uva le, insung nakhantou diuvin le, nanam u hi Babylon in lengpan ana suhset sa hijongle, nadin phat kit uva, nam banga nahung pahdoh kit thei ding uva chun, amasapen a Pakai houin theng hi sauvin ati ahi. A context chu kitoh in jong, hilai Bible chang hi nang le keiin tuna imanchah got ahi. Kati tah bangin, kasei got hi thu sei hahsa tah ahi jeh in, kei le kei kahung kihangsan sah a, Hilai hi kahin sei ahin. Mimal, koi kho ham, ahilou le koi haosa ham, ahilou koi gam vaipo ham, koi politics lamkai leader kaga demna a kasei hilouvin, ibonchauva biblical context a kona, Christianity context a kona, ina kivet cheh diuva, hilai thu hi kahin tahlah ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Tengle hiche thu hi atam thei pena loi le golte toh, insah inlhang koma ana share a, ana ve dingin jong kahin tem nomin, taona toh kitho a hung ding kahi jeh in, taona mang kit talouvin, Bible chang ga simdoh na lang chun ga che taleu hen. Hilai Bible chang a hin, akholhang hinkho vet thei in aumin. Nang le kei jong hi Thadou Kukite hi thinglhang a cheng ihiuvin. Kholen tahtah aumin, kho neocha cha aumin. Ichennau akibang pon, tengle kho kivaipoh dan, tengle ikho gam dinmun jong a state dungjuiyin akibang pon. Ahinla, alhangpi a chun haosa nei a, haosa hon tha le jung asen uva, tengle khosat jong hi, ajeh jat chom chom um a, aso alhoh ho, alunggel angaito nau, athao teu sen uva. Hitia khosung semna dinga le nampi ngailutna jal a kho hi asan u ahin. Hitia chun nang le kei kho chaga in kichengin, abang semang pachong hi in akichengin. Hiti chun khosunga iga chen khom tengle, Bible tahsan a Jesu Christa min lamna nana chun maicham idin u apoimo jin, houin isauvin. Kho khat na abang chu houbung tamtah aum laiyin, abang chu kho khat na houbung khat lele aumna jong aumin ahi. Chuti hita ahile, tunia kasei nom chu, kho a chun Christian ihinauvin kho isan uve. Ihinau, itahsan nau, ipailhah theilou jeh u chun, itahsan nauva chun houbung khat ham ni ham thum ham jong tamtah mamo dungjuiyin din u hitiuve. Ahinla, houbung kivaipohna toh, kholhang kivaipohna hi, ise khen u hi apoimo mama jengin ahi. Kapute khat in kho asemna a chun kaseiyin, He pu, itobangin kho hi ngailu jongle chun, houbung a in vang hina nanei ngai nalou ding ahi o kati. Deacon ham, head deacon ham, senior deacon ham jong nahilou ding. Tengle houbung committee member a napan lou ding. Committee board member a chu houbung mi napansah ding, nang chu member banga tahsan believer bang khat a nakikhop ding. Ijemtia, houbung chun, chief guest ham ipi ham khat a nakai napui hi a le, che in. Ahinla kivaihopna, kasei hi administration houbung kivaihopna chun nangin mun thenga chun mun chang hih in. Ajeh chu navaihopna chu haosa ahin, hichun dan polama, tengle dan phalou, thise thipha, tengle khosunga chonphat chonphat lou, abonchai chungchang thu chu nahin nagel ding ahin. Hiti ho chunga vaihop dinga chun, kho a haosa a, Pathen natohna nanei jeh in, avaihomtu chun chemjam natuh phat um intin, tengle tenggol a mipi nahuikhom um ding ahin. Hiche ho chu nangin houbunga Pathen dan thenga lhagaova kivaipote, Pathen tahsa chunga kivaihopna dokana chu nangin nakhut nalhah lou ding ahi, ti kasei ahin. Ahinla kasei angaipon. Tunia kathusei hi nangai hijongle eina hethem in lang kapu in. Tobang chu kasei in ahinla angailou jeh a chun akho chu ama haosapu houbung hi ahi ti chomkah louva hung gingdoh a. Hiphat na khosunga houbung dihtah kivaipo talou. Houbung chu Bible dungjuiya che ding ahi. Ahinla Bible dungjuiya che talouva, akhodan a houbung hung che got phat na, houbung hung boi a, koimacha lhagao dam talou. Lhagao damna angaichat u chu amu jou talou jeh uva, kho chu olchacha gem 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 a. Hitia chu kho a in ni in thum kalcheng talou. Tobang chu kapute kho example a kaga man ahi. Hitobang chu igam uva tamtah um ding katahsan in. Hijeh chun khosung kivaipohna chu, haosa kivaipohna ti taute, authority kivaipohna, khanglai kivaipohna, nute kivaipohna chu tahsa gam ahi. Hi tahsa gam toh houbung gam chu idat khen them louva ahile, Israel te banga jong hi nang le kei chu ilhuh thei ahi. Hijeh chun khosunga changkanna ding le, khosunga phatchomna ding le, khochung khantouna dinga chun ahi maicham chu apoimo in. Ahinla maicham lang hung ti tengle, khosung vaipo ho jouse chu maicham a ipuilut jeng theilou ahi. Hia maicham a vaihom dinga chun thempu aumin, hia dinga chun anatong ding Pathen in agongin, Bible in eivetsah ahi. Bible a chun leng vaihom ding aumin, thempu aumin, hou natong ding. Hutengle Pathen toh kihou ding, Pathen a kona thu dong ding le, mihemte henga thuchih le vaihopna a panpi thei ding, Pathen a kona thusei ding chu themgao aum jin ahi. Hijeh chun ei jong pa tahsan te hi a le, a procedure ding, structure ding, Bible a umsa hi, i manchah ji lou teng le, kei jeh a houbung boi a, houbung chu haosa dohkan a hung um a, abang teng le haosa dohkan a sei ding chu houbung Christa tahsa kivaipohna hung kisei teng le, hiche a koimacha damna pot lou hi. Hiche chu hi, tuni a, mi tamtah dinga jong i tahsan nau. Khochaga hina chun khochaga phatah kahi nai. Ahinla Christa a dinga, Christa cha pha. Ateng le tahsan pha kahina ding eidaltu le, keima eine se ji chu thil dang hi ji poi, hiti ho hi ahi. Hichun i bonchauva i chih thei, hoilai dinmun a ding hiu ham. Hiche toh kilhon a chun Bible in, Amos bung 2 chang 6 chang 7 lang i sim a ahile, na khosung u chu Pathen kichatna mong mong umlou, kitahna mong mong umlou ati hi. Israel te khotlang chu akivaipoh nau chu Amos themgao mangin Pathen in demna thu asei hi kaga seidoh nom in. Hichun vaicha tahlel te luchang leivui a nachon lut un. Vaicha ho, pao jou lou ho, vutvai a alu nachon lut uvin. Lengvai genthei lampam a nasondoh un. Lengvai genthei lampam a nasondoh uvin. Midih la, aum sunsun la, dangka ngaichat, dangka duchat jeh in akijoh mang gam tauvin. Anoi sim kit na le, mi kigapna ho lengpi tui la, Pathen houin a achoilut uvin, adon tauvin. Kavel sei kit ning kate, mi kigapna, vaihopna mi kigapna, mi themlou, mi boh, khosunga dan palkeh ho kigapna ho chu, lengpi tui chu houin thenga achoilut uvin, adon uvin. Aphona hi nana jeng ahi. Hichu eijong kivaihopna hi i vet phat kit ngai ahi. Ole, hilanga tahsa kivaipohna a kivaihopna chu, ase apha aboncha ten agu agal a vaihopna tama tam ahi. Tahsa thu, khanggui thu, phunggui thu, ahilouva leiset thu, politics thu kiseina mun dohkan ahi. Hilai muna chu ase apha khosunga thil jouse chu kiseina ahi. Hilanga houbung thu ti teng le Christa tahsa toh houbung ho Pathen gama puilutna dinga, machalna dinga vaihopna chu kibang thei mong mong lou ahi. Ahivang Israel te chun hilanga kigapna ho le kivaihopna ho an hilang teng le hung kichoi ho chu houin sunga apolut jiuvin. Mun theng lama apolut jiuvin. Polut jeng seh louvin, nehna nong mang uvin ati hi. Hitah tah chu Pakai lunghanna ahi. Achuti hi a le nang le kei tunia hi, i khochenna hi i vet ngai. Amina houin sa maimai hi ham, ahilouva le khosung hi Pathen in phatthei boh hen, kivaipohna jouse hi Pathen in phatthei boh hen lang, government a kona scheme hi hen lang, vana kona Pathen gotui malsomna hijongle, aboncha uma, kakho hen lang, kaveng hen lang, kachenna a hi, khochaga phatah, tahsan Christa dinga phatah, inchen hoitah kisema, ka inchen semna a kona kakho hoiya, kakho hoina a kona kagamsung hoiya, kagamsung hoina a kona kanam hoi ding ti langsang hi Christa a kon ahi abul chu ti hi i ngaito ngai em? Pathen panglouva chu Israel te jong chu khatcha lolhing jou lou ahiuve. Natong uvin, sum nakikhol jong u chula, nakholnau sakhao chu atoh a e ahi. Mangthu peh, mangthu peh jin. Khochen inchen sem theilou. Pon nakisil uvin la nalum jou pouvin. Nane uvin la nava thei pouvin. Nadon uvin la nadangchau pha thei deh pon. Hia chun itobanga khosah vang uva chu Pathen apan lou jeh a chu, Pakai maicham langa Pakai suhlunglhai jou lou uva, Pakai houin angaisah lou jeh uva chu, agamsung u le akhosung u chu dam thei lou ahi. Tunia nang le kei ipi dinmun a ding ihi ham? Nakive teng. Tengle vaihopna a, Lengte nina bung 17 chang 8 vena le Pakai in adelmang namchom ho chonna dan jouse chu amahon ahin kipolut uvin, chonnan amang tauvin ati ahi. Israel te chungchang thu seina ahi. Israel te demna a chun, gamlanga hilanga milim hou ho, tengle Pakai hou lou ho, lei le van Pathen hilou hou ho chu, amaho thilbol chondan, anisea chondan, asum lahlut dan ho, akhosah dan ho, abonchan hin polut uvin, akicheina chan uvin. Hitichun amaho society a chun hin polut tauvin. Israel chu, vo Pakai, vo Israel na Pakai, na Pathen Pakai khat seh bou ahi. Ama dan thu bou chonna a mang ding tia ana kipe ho chun, adalha uva, gamdang mi ho chondan a achon ta jeh u chun Pakai alunglhai lou ahi. Eiho jong hi ichenna gam uva hin tahsan lou tamtah um a, ijeh le vei a population tamjo hi milim ho, tengle sakho neilou jong tamtah um ahi. Hiti ho lah a cheng hijeh un koimachan Christian ideologies ipi ham ti hi gal a konin Jesu kahe ti jongleu, amaho chun hinna tah aneilou jeh uva chun amaho hi vetton thei khatcha umlou ahi. Example nan gasei leng, ningkum lockdown jeng a jong chun mi tamtah in sum muna akimang a, isopi pocket sum lahdohna akimang ahi. Lockdown masanga dukan a thil tamtah ana kikoi ho chu lockdown hung kiphon le, ale ni thum a man tama kiju a, sopi kipe ngal jeng. Thil man jouse hung kal ngal jeng. Ahivang company a kona akal ding banga hung kal chu a stock nangma kom lhung lou lai. A lockdown masanga stock nana kibol sang chu lockdown hi mana man tama najoh jeng. Ahivang kol ho gam a hi ningkum sung sese ken phat kaman. Thil le lo boncha bazar a aman angai a kacho u ahi. Aman kibang lou umlou pi. Ahi, phat chomkhat lha li lha nga jou lockdown hi jou phat na chun report hung lhun dan, pot hung kipeh dan, hung transport dan hung kikhel phat in themkhat MRP hung kikhel in ahung man tam deu ve. Hiche masang chu old stock, stock lui ho sese chu aman tama khatcha kacho kha lou. Ahivang ei Christian society a chu, ikhosunga chu alet let ni a kijoh jeng. Ipi Christian, hoilai tahsanna, hoilai ipi chu chondihna ichon ham? Isopi a chu chondih a, ahilou le thudih a vai itan, vai ihoppi ham? Lou le ai iga cho uva, kilometer 2 le 5 a kona thil lo iga la uva, ihin po uva, khosunga iga jo uva ahile, hilanga cheng 10 a kila, khosunga cheng 20. Hilanga 50 a kila chu hilanga 100 chenga kijoh jeng. Ahipoi, natoh ga man chu nachan ding ahi. Cheng 5 nalah le cheng 6 beh in jo in. Nan transport man atam behseh louva ahile, adeh a lou le ai man aga tam thei dan dan hi. Hoilai muna eiho hi, i Christian hin u hi agu a anehset hi. Sum le pai ngaichatna jeh a isopi an genthei hahsa tah jenga natoh ga, ga kithopi tah sanga, atohdoh sunsun manga i dukan a thil hung cho a le, hilama cheng 10 a gachoh thei chu ache thei lou jeh a, eikoma hung cho in 30 chenga, 20 chenga nakijoh a. Hiche pi chu mo kalah mi kati. Hiche jal a kona sum namu jal a chu ijat in chen nasem ta em? Sana dangka sum le pai Pakai a hin dihtah jenga kilalut lou a chun imacha pan umlou hi. Tunin nangma nakikhol chen temin. Sorkar a kona scheme jat chom chom a ningkum a kona ijat ham um ahi. Anchang hihen lang, insahna hihen lang, mi genthei panpina dinga jong. Ahivanga, ivetna ahile, khosunga ading banga donglou hi atam atam jeng ahi. Insahna ijat ham hunga, ahivanga akah lah a mahthah tam atam jeng. Nulou, palou, chaga, genthei ho chan ding dehdeh chu, amin u kikoi a, kah le teng kikah a, kikoi a. Ijat te sorkar a kiregister ham kihelou, ijat um ham kihelou, kihetlouna alai a, kihetlouna chungchona, hilanga ichan ding lom jong kichang louna lai. Ga ngaito tem guntah jengin. Ahivanga tabanga bol ho chu abang houbung lamkai hijeh, abang chu khosunga lamkai hijeh, abang chu khanglai lah a lamkai, khosunga dinga sonthei tahtah jeng hiuva. Bible in asei chu dih ahi. Lengvai chaga te, chuteng le genthei ho chu achotbeh gam tauvin, lampam lama asoldoh uvin. Nakho uva chun, naumna uva chun, dihna momo umtalou. Dihna momo umlou chu, houin kaikan jou leng hoiya kona phattheibohna ichan ding ham? Chonphatna, chondihna a kona Pathen phattheibohna chang dinga Israel te asei chu tunia nang le kei jong hi, hiche ho chondihna chu phattheibohna ichan ding hilou ham? Lungnat um ji e. Aban ga chal kit leu hen. Mimal nun a ga ve leu hen. Mimal a ipi ham natuipi chu? Tulai a social media iga tuipi uva, politics ituipi uva. Politics jeh a hi tua tuchan a igam u dam deh lou. Damna um hih ve ta politics a kon hin. Ahi, politics chu kichem u hitiuvin, Christian hijong leu hen igam inam dingin le ikhosung dingin politics kichem u hitiuvin. Ahivangin politics jeh a isopi johdoh jeng. Ahilou politics jeh a ihoubung jong johdoh jeng. Tulai mi tamten houin jong hi politics lamkai ho suh kipana iman gam tau hi u. Mi khat toh khat chun kahouin eisahpeh thei intin, sound system, AC, ahilou le sofa set. tamtah kamu thei ding le, ahilou le kahoubung chu publicity mu thei dinga, MLA ham, MDC ham, politics lamkai ham chu houin sunga kipuilutna, mi mass addressing kibolsah, thu kiseisah. Houin chu tabang maimai a man dinga chu Pakai in aphal lou hi. Leiset thu chu leiset a sei ding, Pathen thu chu maicham a sei ding ati hi. I ati le tunia hi lhagao lama, tahsa lama mason thei louva, i umna mun cheh uva cheh neo nu jenga um a, kilungtona, kingailutna mong mong um talou mong mong jeng. Bible in nunung teng le ngailutna lhadah ding ati chu tahbeh beh a i lah uva hi nasatah jenga ngailutna lhadah ahi. Iheng i koma genthei chaga meithai la kivet nom talou. Chutah sanga meithai chan ding hung chu langa na kisilhah peh a na kineh a. Ahivang miching kihi a, mithem kiti a, lamkai kiti a, hou lamkai kiti a. A lamkai kai chun hilama chotpe a um, genthei a pao jou lou lou chu kimusitna, ahilou le kichotpe a. Amaho dopkang ding tahseh a, amaho chan ding seh kilahpeh gam ta. Form khat iga boipi a, agenthei a hahsat jeh a chu hoilai khat a bank account pheng khat ga boipi dinga, bank a chu sum jong na ngai lou hijongle, ahi na chol man a chun form khat na ga boipi man a chun 20, 50 na la le pha e, 200, 300 cheng, 500 cheng kila jing. Abol thei louna chu pansatna kimanga, sum nehna na kimang kit e sopi. Hitabang chu Christian mo? Hitabang chu mo Christian hi dan u? Khaiye, khosung umdan hi ga ve tem u hiti ve. I vaihopnau hi dih nam? Hilanga kona kholang kivaipohna toh, hilanga houbung kivaipohna a kon hin ga ve tem u hiti ve. Dih i sah mong mong hinam? Hichun sorkar scheme hung intin, electric hung intin, tui hung intin, ahilouva ahile anchang hung intin, account a sum hung intin, jat chom chom a hi India government jong hin pan ala ahi. Hinla hiti ho jouse chu nang le kei jong tahsa gam a phatchomna i chan thei dinga Pathen malsomna hi maithei ve ta. Pathen in sorkar jong amanchah ji ahi. Hiti ho chu nangin, kei, nang le kei in ti ho chu dihtah jenga thudih a thu i tan lou ahile, Bible chun Exodus bung 22 vetna ahile, nulou palou tengle meithai ho chunga thilse ahilouva ahile, injustice, vaihomna dihlouvin thilbol hih in ati chu. Pathen in aphatna phatsah lou ahi. Hichun apaolou, ahatlou chacha joh kichoikang ding tahseh a, ahatlou ho mangcha a, athao ho chengse i kichom thao cheh, i kithom chao cheh, i kichom thao cheh u tai. Tulai i society u, i gamsung hi lungnat um mama jeng e. Ahi chun la i chena jouse a kom Kuki chapa, Thadou chapa, Christian kahi poi tia i hi soh kei. Houbunga lam lam, houbunga kikhom tam pen, ahivanga polanga, kholhanga hung potdoh tengle, houin le le Christian a kimanga, polanga Christian hina um ji talou. Hijeh tahtah i kimvel uva, i chenkhompi ho hin, eiho eivet uva, Christian a koima lut nom lou hi. Example khat ga veng ka sei leng, amun chu kahe tapon, Senapati tang hoilai district tam. Jat dang ho khat hi Pathen thu gasei uva ahile, ipi sei uvem? Na thusei u chu adih lheh jenge, Jesu Christa kihon katahsan tauve. Ahile nangho toh Christian a kahung diu hi ahile, kamilim ho ho jouse kadalhah uva nangho koma kahung diu va ahile, amasapen in eidonbut uvin. Kakho kom uva, hilaiya Kuki ho Pathen toh, tua nangho nahung sei u Pathen hi kibang ham? Atiu chu. Ahile agasei ho chun, he, keiho jong Kuki, keiho jong Kuki hiuvin. Amaho Pathen ho bang bang keiho kahi, nangho koma kahung sei atile, kakho kom ho a Kuki ho Pathen khu nahung sei ahile vang, amaho Pathen vang khu keiho jong kapom nom pouve ati jeng chu. Chu. Nang le kei jeh a hi Christian i kisah lona, chonpha i kisah lona hi Bible a Pakai Jesu Christa hung laiya Sadducee, dan thuthem, dan lekha jih ho, tengle Pharisai ho toh i bah mai jeng lou ham le, ngaito chen angai. Mark bung 12 chang 38 na 40 lang i vetna ahile, Pakai Jesun dan thusun ho koma ipi asei em? Mi ho koma kholai lunga nava tengleu, sangkhol chol nakiah uvin, loupi tah jengin mi mumu dingin lan hoi nanom uvin. Kailhanga, bazar dunga nache tengleu, min chibai naboh uva, Rabbi ti ding nanom uvin. Tengle kikhopna in hen lang golvah in hen le touna pi penpen a natou nom uvin. Mipi masanga alhem lhem in, sao tah tah natao jiuvin, sot tah tah natao jiuvin ati. Hou lamkai ho hin dem hi. Tunia hou lamkai ho jong hi i gamsung uva hi i kivet phat kit u ngai hi. Election hung hi a ahile, abang bang ho lamkai chu politics ho koma che jing i tamtah um ahi. Tile houbung sunga apha dinga vaihop sanga, houbung mite lhagao le tahsa khantou ding sanga, hilanga haosa vaihopna suh kipah thanom gu jo houbung lhacham hi tamtah um tai. Houbunga Pakai deidan tah a houbung mite jil ding, pho ding, suhdih tah sanga, hilama haosa mitvetna apha, haosa mitvetna pachat chan, haosa mitvetna pachat le deisah channa dinga chu Pathen thu compromise ngapcha jong hi houna tong tamtah. Ahi chu la mipi lah lah a che teng tou nom nom a tou nom. Reverend pu, Pastor pu houhil ti ding nom mama jeng. Ahi chun la anatoh lang i vet teng le, ahouhilna tong thei talou. Amaho chu Pakai Jesun ipi asei em, lhan khuh tabang nahiuvin, polanga kichul jolsel, asunggil a gu le cheng dimset nahiuve. Hia chun lheng khu veuvin, kong le lheng khu, apolang le le not ngim khu ngim hipoi, asung angim a le asung ngim le chun polang hin suh ngimsah ahi ti chu. Amen. Hia chun hoilang ngim hiu ham? Houna tong ho i kivet u ngai tahi. Ipi jeh a kelngoi chinga Pakaiyin eipeh ham? Ipi dinga kelngoi chinga kapan ham? Ka kelngoi ho dam ham? Ka kelngoi ho lhagao dam em? Lhagao a angaichatna Pathen thu a kachom hinam? Ti hi guntah jenga i kivet u ngai. Chuti louva ahile kelngoi chingpa Pakai hung teng le i kisei ong jou lou ding u ahi. Hiti sanga chun na kelngoi chinna a kon chun hai jengin. Hitia politics a tui nahi a, khosung kivaipohna a tui nahi a, election a lhai ding nahi le lhai jeng tang. Hilanga Pakai maicham toh, hilanga sohna natoh toh, hilanga leiset politics sohna toh gon hi ahile, nang atoh ma teng le na molpho ding ahi. Nang chu atoh ma teng le Pakai na chunga vaihop ding. Hia chun khat joh joh kilhin in, Pakai ni soh ahi thei poi, Pakai Jesun asei chu. Koi soh nahi got ham? Hia chun tunia i pan ding, Jowai khosung kivaihop dan i gasei, ti lai i gasei banga chun, hilanga i mopohna chu houna tong hi a le, mipite lhagao a ventup chu ahi. Tile khosung kivaipohna jong chu adih lou dinga ahile, lhagao a ventup kin la la haosa, nang haosa, or ti jong chu tahsan ahinauva, Christian ahinauva chu kaphoh ding, kahil ding, adih poi nabol hi kati a, Pathen thu a kona keiman steering katu a kahil ding ahi. Jong chu kana hi nalai. Tulai a kibol ngam talou houna. Ahile hoi lai lai kinom a, Pharisee danthu sun ho, Matthew bung 23 a phon i ga ngai kit uvin. Vangam la nangho nalut pouvin, midang lut ding la nakhap kit uvin. Houin sangin sana nangaisang jouvin. Maicham sangin thilto nangaisang jouvin. Itobanga hou lamkai hitauvem le. Houin sunga sana hin choilut hethei mama jeng. Amaicham sanga asana it jo. Amaicham thengna le amaicham loupina sanga asana dangka loupina jo chu avet u ahi. Hilai a Pakai Jesu phat lai ho chun, o, tunia hung ga ve ti mu hiti ve. Houin sunga sum tamtah tah in pe thei pa bou chu i vet uva ahile, o, lhagao a genthei tah jeng, ngui tah jeng, kaitho ngai, panpi ngai, taopi ngai chu i haimil ding tina ahi. Hiti ho hin choi tamtam ho chu asana adangka i boi gam tau. Tujingkah ka tolom u ijat ahi. Tujingkah na tolom u ijat ahi ahile, tujingkah na tolom toh ho lah a, na member ho lah a chu koiham lhasam, koiham damlou, koiham maicham lhung jou lou chu na mu phah ta. Na mu phah talou. Hilai a sana dangka toh pumgo thilto dinga, ahilouva ahile maicham a hung kipe ho chu atam a iti ho a na kipah tah jeh a chu, ho lama khoveng ning chonga damlou, lhagao a damlou, chonset thanga o, chonset soh a tangpa chu na ga kaidoh ding chu na hai ta. Houin a ijat thei ijat kikhom lou tam na het talou. Ijat vei a in a na che lou ham na het talou. Ijeh inem itile, houin sunga hung kichoi sana dangka thilto a chun na mit alah tah chu. Hitobanga chu Pathen lhachana i toh ding hi ahile, Pakai hung ni tengle i chunga gotna lhung ding ahi. Hichun kingaito tem u hiti ve. I khochennauva konin i gamsung vaipoh dan ho hi. Hichun dihna um am, kitahna um am, i kingailutnau hi ipi ham? Solchah Paul in Timothy koma chu ipi asei em? Timothy thokhatna bung 1 chang 4 vetna ahile, akhonna neilou, topna neilou, khanggui thusim seiya kon chun kikangse in. Khanggui thusim seiya kon in kikangse in, topna aneipoi, kichaina ti aneipoi. Atahtah hi. Khanggui thu kisutna hi topni aneilou ding ahi. I lah uva hin khanggui thu sutna tui tahtah. Hou lamkai jong tamtah kajah kha ahitai. Hou lamkai jeh a Pathen thu sei sanga, lhagao a mi chom ding sanga, chonset douva, houbung mite venhim tah sanga, khanggui thu suhna, kei jong kathuseina mun khat na chu boi, koi ho nahi ham, Happy Singson ho kahi chu. Singson a koi nahi ham eiti nalai. O, keiman kasopi kati a, kajat kanam kati a, Pathen thutah, lhagao an hin choi a kihung a. Aman koi phung kahi eidoh. Kamin a kona Singson kijih amu ta. A Singson sunga alele kha kha eiga hol nalai. Ipi na ngaichat ham kahet lou. Hichun phunggui thu kisutna a kon in kikangse in. Isut uva kona ipi ham aphatchomna. Ha suna isut uva. Hibanga pal jeng nam chu. Hitia jum cheh, jum cheh, jum cheh jeng. Tunia Kuki chapa kahi, Thadou chapa kahi ti jong hi, jachat um khop ding khop ma hi dinmun hi um gam hita. Koimacha hin lunglhaina a hi kisutdoh jou lou. Ichan ham sut u ti ve, ni le gang tu le be hilouva le, kholhang hilou kivaipohna uva. Semang pachong kiholnan, upa unu kiholnan sut u ti ve. Hiche kalval a hung sut teng le, hiche kalval a imin bana hin begona, thil tamtah in semdoh teng le, ilah uva organization atam atam jeng. Hibanga organization tam hi, a motto chu nampi sem ding, insung sem ding, khosung sem ding kiti. Ahivanga, hibanga tamtah chu pangkhom hen lang, tuni hin ibonchauva kikang vuh vuh jeng le kilom ta. Hilou. Hiti hon eidel beh a panga, koimacha thouthal theilouva, pohgih a pang gam ahita u. Ahile ipi ham aphatchomna tia kisutna u. Hia chun Bible context a kasei hi. Tunia kasei hi biblical context. Lungset tah in hethem peh. Biblical context a kasei hi. Christian ihinauva kasei hi. Christa nungjui ihinauva. Bible chun hiti ho khanggui thusim topna neilou kiseina ho a kona chun ongthol in, kikangse in, Titus bung 3 chang 9 vet kit na le, ngolhoi thudol ati jeng chu. Ngolhoi thudol le khanggui thusim kinelbau tam phatchomna neilou chu manthahna ahi. Hichun kibau tamna atamin phatchomna umpon manthahna joh ahi. Israel chaten jong ha suhsuhna khanggui thu chu. Tuni chan geiya hung sut uva, ilah uva nang chi nam nahi, Manasseh nahi, Ephraim nahi kiti a. Tuchan geiya ilah uva sut hung tam atam nalai. Ahipoi, hiti kisutna a kona chun kilungto kingailutna apun ding hile sut u hiti ve. Ahinla kilungto kingailut kipumkhat nam hina a, ahilouva chi khat hina a, phung khat hina a kilungset kingailutna apun chehna ding ahi a, ahile bol utin. Ahilou vanga neocheh, neocheh, neocheh a, kemsuh cheh cheh, kemsuh cheh cheh a kikhentelna ahi a le, dalhau tiuvin, Christa a kipumkhatna joh ahi, kingailutna joh ahi, khai nungdel temu hiti ve. Tulai a family tinin, phung tinin, family WhatsApp group kinei a. Group iga chei nei uva chu, ikingailut ten uvam, ikingailut ten leu apha e. Nang le kei ikingailut tenna jal a, eini phunggui kingailut tenna jal a chu, isah ilhanga phung chom chu ngailut lou ipha chana iso ding hi a le, ikingailutna chu panna bei hi. Ikingailutna chun, iheng ikoma phung jat phung chu kibahpi lou chu ngailutna in so, golphan sem theina ding hile vang chu apha e. Christa ngailutna panglou, kingailutna chu phalou tina ahi jeng hi. Christa kingailut chun mi akan khom a, tahsa kingailut chun mi apampai joh hi. Hijeh a chun ikingailut dan, ikikhut jop got dan hi adihlou a, Christa ngailutna apanlou a, nam kipumkhatna, khosang kipumkhatna hilou dinga ahile, phung le chang kisut ti ho, khanggui sut kitho hi Bible chun kikangse uvin eiti hi. Kei chu kapu hi, kapu min kahetna, kapu pa min kahet talou pi. Kapu, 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 asagi channa chu seilou. Anga chan jong kahet talou pi. Hichu iti mithi cha chesa chu kaga sut theilou. Ahinla mi khat in ba, ana jihdoh hen lang, lekha in nakoi hen lang, ama chu tilou vang kahethem e. Tilou vale kei alen jo, nang aneo jo, iti chan ikidil ding u ham? Hisanga chun Bible joh ahin, khosanga le, insunga le, namsunga chondihna chonphatna um a, ahung gadoh a ivaihopna hung dih thei a, genthei chaga te chan ding dol dihtah hung chan uva, sorkar a kona kihopna hen lang ijakai hung phatchom thei dinga chu, tunia hi koi ham asem pha dinga? Hijeh chun khatvei atopnan, houin len cheh len cheh intin, ahivanga akikhom mihem chu hung lhom cheh, hung lhom cheh. Tengle khompi program hihen lang, houin sunga kikhop dan, Pathen ni nilhah kikhop dan program jong chu loupi tahtah intin, loupi cheh, loupi cheh ding. Item tam cheh, tam cheh ding. Tengle kikhop dan ho chu hoi cheh, hoi cheh ding. Fashion kikhoma che ho, fashion jong sang cheh, sang cheh ding. Ahivanga hiche tobang asan cheh toh kilhon a chun lhagao lam sochatna thu chu kem cheh, kem cheh ding. Pathen thutah a kitilkhouna chu maicham a kona kem cheh, kem cheh thei. Maicham a sum lut tam cheh, tam cheh intin, maicham a michonse, Pakai ngaicha a hung lhom cheh, hung lhom cheh ding. Kasei pa kit ning kate. Maicham a sum lut le thilto, sana dangka hung pung cheh, hung pung cheh intin, houin a loupina leiset vetna chun len cheh, len cheh ding. Ahivang Pakai mitmu a chun houin a migenthei, elbai, natna nei, Pathen ngaicha ho dinga chun houin chu gamla cheh, hung gamla cheh ding. Amaho houin sunga simthei hung um talou ding. Thusei them, leiset thudol a, ahilouva leiset chihna manga, lhangsam them tamtah hung pot ding. Achihnau chu sopha hilou ding. Asei themnau chu in a khang dinga lhum jung jung jeng ding. Ahivanga hichun i lhagao achom talou ding. Hichun nang le kei a lhagao hinkho eipeh talou ding. Hitobang phat chu phat nunglang te hung lhung ding hijeh in, khatvei alhung gam tai, alhung ding hilouvin alhung gam ahitai. Hiche lhung gam tah jeh a chun khatvei tunia, oi, kholhang vaihopna a pang ho hihen lang, chutengle khanglai nute a vaihopna a pang hihen lang, chuteng houna tong ho ahiuvin, gam vaipo ahiuvin, ibonchauva kikhol phat kit uva, hoilai dinmun a um jongleng, politics kabol hihen lang, ahilouva le candidate kahi hihen lang, kahilou hihen lang, party a kimang kimang hilou jongleng, houva kimang kimang leng, ipanmun cheh uva hin Christian ihinau hi um jing ahi. I Christian hinau joh hi ison louva ahile, mite chondan, ijet vei uva, mite chondan ipolut uva, igam uva imanchah ngei ngei uva ahile, nang le kei chu Pakai nam, Pakai lenggam natong lou nam chu leiset a kona mangthah ding ahi ti hi ajou nang le kei chunga chu kha hite. Hichun leiset a chi le nam mang, pao mang, tradition mang, culture mang atam atam jeng ahi. Hichun ihinna ding le isochat ding le inam le khosung le insung dindoh a phattheibohna ichan thei ding chu, sorkar a kona deisahna chang thei ding khop ma chu Pathen isuh lunglhai hi ngai ahi. Hichun chondihna pan hitiuvin, Pakai ngailutna kitulut in, tunia hin ibonchauvin ilampi ho ve phakit u hitiuve, ti hi thupi manga kahin seinom ahi. Iga sei thei u chu hichan chu hihen lang, Pathen in angailha sopi ho nabonchan phatthei naboh hen lang, hichan a hin kangah in, kimuto kit kahse diuvin mangpha chibai kahin boh uve.